Krisis virus corona. Total kasus infeksi virus corona di seluruh dunia mencapai 92 ribu. Seken to. Seken né to. Mih, kalang TikTok no. Wéh, jeg pekapa ja stalking IG mantan, jeg ngaé perih di hati kan to. Ngudiang aké ngitungin mantan, ba nambah beban hidup aké kan. Né jeg sok tau ya, Té. Sing nawang nolih perkembangan virus corona né. Béh, jeg apa to, jeg serem kan virus kornea. Jejeh ja. Apa kornea, sing nawang corona nemoné. Jeg, terus apa maksud cangé? Pidan ya. Yam kejar to jeg. Wéh, mirip. Yo jak dua to, kok. Nu barak yam to. Eh, jani kan bos selam né ulian mabeneng terus melayang kan. Pidan yam to. Jeg, wéh. Dia anu merajalela yam to. Wah, yam to berupa-rupa macam cetik pokokné ada. Kira bangun no. Eh, pang ia nawang né nah. Jenis-jenis cetik, eh. Ané pertama ada cetik merimut. Cetik online. Santuy, nak santuy, tegang to. Nah, ada bén cetik ané lebih mematikan. Lebih cetik no. Nah, adané to cetik crongcong jancuk. Jangan bén no. Ih, sebenarné to kuluk-kuluk cang. Sing crongcong jancuk sebenarné. Yén to kan luung bén to. Oh. Yén né adan cetik nak crongcong polo. Wih, apa to? Cetik crongcong polo itu adalah cetik yang sangat mematikan. Oh. Ini polo ini, po. Seret, melentet né. Bres, bres, bres. Né magebres to téngés apa polo to? Téngés. Orang téngés né. Mesti kok anu ngilang béna. Nah, cang orang kéto to. Nak pasti tegang kéto, nu gé percaya kén virus kéto. Pengalaman cang né pidan né, cang mau kebal né, cek otot cang né. Wih, cek kebal. Oh, jani bayun ia dong luung, muniané nawang mani puané jelék bayu aja. Bo pisaga pelih to. Pura jani balian aé pules orang ngendahang. Benar to, Kul. Di pas daya tahan tubuh ia menurun, teka lantas virus corona to menyerang. Kemudian, ya, pesan lah. Makané, lebih baik raga mencegah daripada mengobati. Ingat, uling jani, pakailah otak. Jangan pakai otot. Otot.